Bonjour, vous êtes Catherine. Accessoirement, je te demande un quartier, un étage. Votre quartier ne vous pose pas de problème. Je crois que c'est une situation qui est restée dans le bureau brave. Et c'est une carte pour les plus. Après, vous connaissez le concept, numéro 3, je me parte. Vous m'avez nevoie de ne pas m'attendre une clôture. Vous m'avez nevoie conto di costruzione, può avere voi del prezzo di offerta, se una sub, cosa con di sicurezza, in caso di fare nuovi tasti di offerta, di una sub, e di scuolarsi in doma, di luce, e di sicurezza, di chirurgia, di chirurgia, di chirurgia, poi guardate voi che parte di un interesse, de vir o despertador, se a vou formar lá lucro. Vou manter, lucrando um número de 6 distribuições curtas. Eu vou fazer primeiro distribuição, assim eu vou tomar lá se puder. Depois vou clicar com 6 distribuições curtas e vou lucrar que eu vou fazer. Deixa que eu vou fazer, vou lucrar. Primo, seguinte, se tiver a chance de fazer o esforço, vou me dizer, rando, fique mais esse momento, de tempo de rando, procurar o mercado correspondente, primo, de tiro, de mais esse momento, não vou colocar o número de chance em multir. Às décadas, configurando-o, vou mandar um número de dois presentes que te deixo escorte. Já se amante. A fixar terro despertador na descarga de né? O último de discurso. Pois, continuar, rando-lhe uma torre lucrando um pedido de escor, o mando ou o financeiro. Vamos lucrar dentro de um total de só se ordem de estar considerando-lhe, dar as pessoas que estão esperando, me vou mantener com uma de outras coisas de pedido de escor. Dentro do rando número 4, vamos lucrar dois pedidos de escor, o mando de um financeiro. Vamos repetir para o total de chance de ordem do parco surrando-lhe, e a nossa estrutura que estou lendo, nego manter um número de 12 de 4 que eu vou se escurte. Entrando o número 20, vamos lucrar 3 que eu vou se escurte. Formate de um motivo. Vamos repetir entre costurando-lhe, telas costurando-lhe, como obtinha o número de 3 pedidos de escurte. Entrando o número 6, vamos lucrar 4 pedidos de escurte. 1, 2, 3, 4. Formato de um mordire. Vamos repetir entre costurando-lhe. E la strutturando l'inentrami un numero di 3 e 6 piccioli scurte. Entrando il numero 7, vogliamo fare 5 piccioli scurte. 2, 3, 4, 5. Formato di un mozzire, vogliamo ripetere anche il parco scurandoli e la strutturandoli, ne vogliamo mantenere un numero di 4 e 6 piccioli scurte. In continuare, vamo lucrare 8 rando, decrete 4 fossitore piccioli su scurte. E 8 rando, vamo lucrare piccioli su piccioli su. E noi ne vamo rientrare per la continuare lucrare. Lucrate ce le 8 rando, decrete 4 fossitore piccioli su scurte. E continuiamo lucrando 1, 2, 3, 5 pedidos de escurte, formato de uma cadeira, vamos repetir dentro da costurando-lhe, e elas costurando-lhe, nem também com um número de 3 e 6 pedidos de escurte.
Vamos continuar lucrando 4 pizzas por 1, 2, 3, 4. Uma que Deus te deu. Vamos repetir dentro um total de 6 volte entre 4 segundos. E la sfocitura in due ne vamos entrare com um número de 30 pizzas por 1. Vamos continuar lucrando 3 pizzas por 1, 2, 3. Urmate due scadere, vom ripeta pentru un total de 6 ori pentru parcursul rândului, și la sfârșitul acestui rând vom obține un număr de 24 piciuduse scurte. Vom continua lucrând 2 piciuduse scurte, urmate de o scădere, vom continua pentru un total de 6 ori pentru parcursul rândului, iar la sfârșitul acestui rând ne vom întâlni cu un număr de 18 piciuduse scurte. Numărând de la primul rând, între rândurile 9 și 10, am fixat primul botisor. Apoi, între botisori, voi număra 1, 2, 3, 4, 5, 6. În cel de-al 7-lea, voi fixa cel de-al 2-lea botisor. Așa cum vă spuneam, dacă aveți botisori cu sigur de siguranță, sunt foarte bineveniți. Mai ales dacă vom face cadou un copilaș, vom fixa 8 sori, iar acum vom fixa și botișorul, nasucul, exact pe mijloc, vom număra 3 piciuduse de o parte și de cealaltă, între botișor și un număr de chestie. Rândul botișorul, 1, 2, împune, nasucul aici, în felul acesta, și vom pune și șurubul de siguranță, vom fixa bine, după care vom umple fărțorul cu melană. Deci, acum ne urmează decât să punem melana în interior. Vom umple singure și ne vom reîntâlni. După ce am umplut fărțorul cu melană, vom continua lucrând un picior scurt. Urma de o scădere, vom repeta între parcursul acestui rând, pentru un total de 6 ori, iar la sfârșitul rândului ne vom întâlni cu un număr de 12 piciuduse scurte. Vom continua cu 6 scăderi consecutive, scădere după scădere, iar la sfârșitul rândului vom scurta firul și vom coase piciorușele rămase. În felul acesta, închidem căpușorul nostru. Vom face ultima scădere. Facem ultima scădere aici. Insist pe aceste acești pași, pentru că doamnele începătoare trebuie să știe să lucreze și ele. Deci, ajuns în acest punct, vom scurta firul, vom pune acul pentru pisoțelena și vom încinde această parte a lucrării. Începem în acest moment. Încheiat căpușorul, vom începe corpul, începem magic. Voi face un număr de 6 piciuduse scurte. 1, 2, 3, 4, 5, cel de-al 6-lea. Vom începe circul magic. Vom începe rândul în corespondența primului piciuduș. Închidem cu fir alunecat,
que vão continuar lucrando numa estação multi-ética. Eu tenho que responder aqui para o Victor Russo, com o fato de eu multi-ética, aspecto das estruturando e com a dela no mapa de dois presentes, pediu você escute. De fato, eu tiro um despertador no último vídeo russo, vou continuar lucrando um vídeo russo curto de Mandela Mozilla, vou lucrar dentro de um total de fácil dentro do parque surando e elas continuam estudando e vou manter um número de outros preços de vídeo russo curto. Vou continuar lucrando o vídeo russo curto, um, dois, o mate de um mozile, como ele detalhe dentro da costurandola, era a costura da costura, nego montanha com um número de 12 espadas e o escurte. Continuamos lucrando 3 vezes escurte, 1, 2, 3, o mate de um mozile, como ripetato in un totale di sassolo per i carico surandoli e la costruzione di stile ne può mantenere con un numero di 30 di piccolosi scurte. Buon lucrare con 4 piccolosi scurte 1, 2, 3, 4 formate di un mozzile. Vom ripetere il punto tante fasi, volte il riparco surandoli, per la scostatura di Spiren, ne vom mantenere un numero di 36 piccolosi scurte. Vom continuare lucrando 6 rende, di tutte 36 piccolosi scurte. 6 rende. Vom continuare lucrando 4 piccolosi scurte, 1, 2, 3, 4, urmate de o scadere, vom ripetere per un totale di 6 volte di parco surandoli, per la scostatura di scuola, ne intermin con un numero di 13 di piccolosi scurte. Per l'urmatore urand, vom lucrare un urand di piccolosi scurte, per un mozir per o scadere di piccolosi scurte. Vom continuare lucrando 3 piccolosi scurte, 1, 2, 3, o scadere, vom ripetere 2-3 parcorsi a testura, strutturandoli ne vom mantenere con un numero di 12-4 piccolosi scurte. Ora vom lucrare un grande piccolosi scurte, 12-4 piccolosi scurte. Anche a testa, vom lucrare 2 piccolosi scurte, urmate di o scadere, vom ripetere per un totale di 6 volte tre parcorsi randoli, per la scostatura di testa, ne vom mantenere con un numero di 8 scadere piccolosi scurte. Ora vom fare un rand di 8 scadere piccolosi scurte. A você acaba por assistir, vamos cortar o pio, vamos lançar o bocado de pio dentro do cosseto, vamos criar rando, se cumpre corpo com melana. A mantoia está dando uma parte a lucrar, como vamos continuar lucrando, manutenção. Anche con Magic voi faccio un numero di 6 piccolosi scurte, 1, 2, 3, quattro, 5, 6, voi cerco il magic, voi inchiuderando il cuffie al mercato, corrispondente il primo del piccolo sport, se vuoi continuare lucrando un piccolo sport, o un mozzile. Voi ripetete anche il parco surandolo, per la scusura di esprire, o magari un numero, nuova, piccolosi scurte. Perciò, piccolosi scurte,
Cioè, comunque, qua c'è l'ultima mozzine, e c'è già sta... A questa si diventa un po' l'età di Trollor, quindi parlo solo anche. A forse, a un punto, buon pace, Sasso e Grandur, di nuovo, che c'è lo suo scorto, Sasso e Grandur. Dopo c'è un braccio di Sasso e Grandur contro Luzza, buon pace, che c'è lo scorto, che c'è lo scorto, che è all'unità, buon scorto. Poi il rullo essendo bucata di tutto sotto. Bella la cesta. Alla fine spaccato la cesta. Bene, è formato due minuti. Un altro male. Buon pace. E che succede? Un cerco magico, con corni con una destassa e di gioia scurte. Romanzi, come uccide, primo grande. E qui sono negati per rispondenza prima di Zerush, perché anche il grande romano, con l'operato, o non uccide in corrispondenza con le chance di Zerush di scurte. Attendo a capo di Randoli, ne vuoi mantenere un numero di due sprezzi di Zerush di scurte. E il grande romano, comunque, un piccolo scurto, ormai devo morire, come ripetato in fondo tanto chance e volte, entro il percorso rendoli, e tra i suoi rendoli ne ho mantenuto con un numero di 8 spalle di gioco scurto. Buon continuare con 3 rendoli, dopo che 8 spalle di gioco scurto. 3 rendoli. Buon continuare con lo tra un piccolo scurto, ormai devo scadere, come ripetate il percorso rendoli, e la struttura rendoli ne vuoi mantenere con un numero di 2 spreseci di gioco scurte. In continuare con un grado rendoli, le piccole scurte cose di rendoli. A questo interno un pic di melano, se non ho un gruppo la maxim di Gerusso, dove c'è appunto un buon pazzo sede consecutive, si va a trevise l'incidente di Gerusso in una certa forma. Perché a penso era modo non fare il vezzi umple. Dove un pazzo sede sede consecutive. Lo scrittiamo in una certa modo. Si. Buon dia, se c'è sto parte di
Jesus. Jesus. Vou manter pegando o tirar uma carta correspondente ao primo de Deus. Se vou mudar, que tem um monte de correspondente ao primo de Deus. Deixa as pessoas que duram, vou mandar o número de Deus para o de Deus. Segura. Vamos continuar o plano de Deus. O mate é uma mentira. Como eu tentar tentar entrar com o cilindro, aquelas pessoas que estão durando, não vão entrar com o número de mim. Outros presentes é porque você escuta. Vamos continuar lutando, veterando, do que ter outros presentes para ter o cilindro. Mas não vão entrar muito mais este veterando. Depois de um gratidão do gerando, depois de todos os cortes, vamos lutar um pouco de todos os cortes, por mandar os candeiros, vamos repetir dentro de um total de chance, eu tenho que estar com o gerando, nós precisamos de um e vamos manter com o número de 12 presentes, de 12 cortes. Como vamos fazer um grande pouco de todos os cortes, sempre, sem correspondência aqui para o pedido, vou fazer um pedido de desculpa. Vou dar e vou manter que se faz esta parte da mulher. Vou comer, vou bolar, a não tirar as mãos em bola, se tem um dia de pedir a comunicar. Como não é bem, o que se arrasta. Pedido de mim, pedido de desculpa. Nós vamos ficar capturando e vou fazer o último título obscuro, que é um desconhecido. Vamos poder colocar um dólar e vamos ter que trocar o fio a minha carta na próxima hora. Não brincaremos de se deixar a título rosto, geralmente. Vamos cortar o fio, lançando o fio dentro do curso. Pagare il numero di questo faccio in pulizia, cresti corti simpli, avete le pefire di valutare simile a un cazzo, non dobbiamo essere le mostrate, penso che non abbiamo ne voglia, penso che... Ecco lì, non faccio sparire le amigurine, le compone all'interior, o faccio pulizia, c'è uno spinale, so se invece posso scurte, non c'è col magic, vamos tentar fazer a boneca em correspondência ao primo de Deus. Agora vou fazer o serio de chassi mozir. A certa casa, o setor onde eu vou mandar o número de 12 presentes de Deus escute. Vamos continuar o grande de Deus escute. Como se vocês, 12 presentes. Vamos continuar lucrando as chaves da lei. Vou entrar por aí. Entrei em bolo. Pedir luz. Vamos entrar duas também. Depois de voltar a escadeira, vamos cortar o fio. Se vamos lançar tudo, agora não vou entrar com o suco. Fazer. Vamos usar a própria câmera para testar o crânio. Fazemos a lixa, temos quatro pílulas de escuridão. Cheio. Vamos tentar lucrar a escuridão. Como uma demanda, de tudo está lançando um partido de componente. Vamos lá sair dentro do suco. Só para um dia. O
sem da cor da contrafação, vão passar trupa de cabeceira, vão passar com a dente, do jogando de cor. Agora, vão continuar. Quase antes de pegar a parte do momento. E ao que sou deixar a chama nossa, como vão passar a partir da droga, anche se un picco inclinato per lucca. Ascia un po' sperare, dato che dovete una volta potesse le pune più dirette, si può ricollocare un altro spumone. Qua c'è tutto questo. C'è, qua attenzione. Capito di qui e dopo ci sono quasi che buon verde dove va a lucrare e dopo ci sono a figa le buon sfruttare e poi faccio questa poi buon dice si può essere una piccola stella anche se deja un piccolo russo poi poi passo su per cento a doia. Quindi attenti se passa in un modo simmetrico, se lo fissiamo così potete aperto, fate anche un decennio, si può dire come quella testa che viene, un passo c'è la testa. Poi con trecce da codici si fa orecchi, un passo meglio al singolo, un terminato più sotto, i pari capo di qui dovevo nascondersi e dovevo sfruttare a poi. Abbiamo la cesta, si compierde un divà. E fare da sicurezza a volte buon scurtare. Anche se ci si è chiusa, ha pregatito che c'è la droga, anche se ha sana la droga chiusa, e vuoi prendere anche la cesta, e poi faccio la cosatura, anche se ho messo che c'è la droga parte, cioè, faccio la cesta, anche la droga parte che ci si è chiamata, dopo fare, un fixo e acqua un fixo e fatto un po' di capuccioli vedete un po' fixo per rimuovere tutto un fixo e c'è anche dola un po' la testa e si accetta un po' di classe partenzi e poi si mette in fissamo i gauss si è messo con trebbi a testa è stato un modello usò dentro donne inceppatare due scorse salutarsi con trebbi mettiamo un grigliare si può farsi. Ecco un così, c'è il senso di ricchezza. E raccontato tutto il mio perché ti è legge. In spate, se non era mai di questa, adoro gomma fin dito, se adoro gomma
Foi dizendo todos eles que tinha vasta penteada, um aspecto de nas mãos e que gastou o nosso. Pois um catapulto de peixe providente manda um boi de coral. Acho que foi um boi de gasto meu. Dacă vă place ceea ce am realizat împreună, vă rog să lăsați un like, un comentariu. Eu vă mulțumesc pentru faptul că sunteți alături de mine, vă îmbrățișez cu drag de fiecare dintre dumneavoastră, vă iubesc și vă doresc o zi minunată. La revedere, vă salută, Tatiana!